Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa natubu ilayh wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man istanna bi sunnatihi ila yaumiddin wa ba'd. Choyambirira kutamandira konse ndi kwa Allah subhanahu wa ta'ala amene watisonkhanitsa tonse malo ano kumuchotsa aliyense payekha kumene amakhala ndikumuyendetsa bwinobwino kudzafikira pamalo ano ndicho linga choti adzapindule pa zimene titakambirani pano. Madalitso komanso mtendere zipite kwa omaliza mwa atumiki amene ni Muhammad ibn Abdillah, akubanja lake komanso masahaba ake ndi asilamu amene anabwera pambuyo pa masahaba, komanso Allah subhanahu wa ta'ala atipatsenso ife madalitso ndi asilamu onse amene akutsatira chiphunzitso cha mtumiki wake alayhi salatu wassalam kulikonse kumene iwo ali. Mkumano wathu wa lero tikufuna tikambiranepo nkhani yokhudza ahamiyatul aqida, kufunikira kwa aqida lilmar'ati almuslima, kwa mkazi amene ali wokhulupirira, kwa mkazi amene ali msilamu. Ndiye choyamba timafuna kuti liwu la aqida tilidziwe kuti tikamati aqida ni chiyani. Pachiyankhulo liwu lokuti aqida limatanthauza chilichonse chimene munthu amachimanga mu mtima kumbali ya chikhulupiriro. Chinthucho kaya ndi chabwino kaya chinthucho ndi choyipa, koma iye uja akachikhazikitsa mu mtima mwake ndi kuchimanga kuti ineyo ndakhulupirira chimenechi, pamenepo zimene zizi zimatchedwa kuti ndi al-aqida, chikhulupiriro. Ndipo tikabwera mu Chisilamu, liwu limeneli la al-aqida limatanthauza chinthu chimene munthu wachimanga mu mtima mwake chokhudza Allah subhanahu wa ta'ala, ndipo iyeyu chimene wachimanga chokhudza Allahyo samachimasula iyayi, chimakhala chokhazikika. Komanso chimene iyeyu wachimanga mu mtima mwake chokhudza angelo amene Allah subhanahu wa ta'ala adawalenga, komanso mabuku amene iyeyu adawatumiza, komanso atumiki amene adatumiziridwa mabukuwa, komanso tsiku la chiweruzo, komanso nkhani yokhudza chikonzero cha Allah kapena kuti qadar, zimene zimabwera zabwino kudzera mu chikonzerocho, komanso zimene zimabwera nkukhala zopweteka zomwe zili mu chikonzerocho, ndi zina zimene zazungulira zinthu 6 zimenezi, monga kukhulupirira kuti kuli ziwanda zimene nazonso zili zolengedwa za Allah subhanahu wa ta'ala, ndipo izozo zili m'magulu awiri, pali zina zokhulupirira komanso pali zina zosakhulupirira. Komanso kukhulupirira mugawo lokhudza Allah subhanahu wa ta'ala kuti iyeyu amapezeka pamwamba pa china chilichonse,
iyeyu sapezeka pena paliponse ngati mmene ena amakhulupirira. Komanso kukhulupirira kuti Allah subhanahu wa ta'ala iyeyu adzampatsa malipiro aliyense amene atagwire ntchito imene Allahyo adayilamula ndipo amayikonda ndi kusangalala nayo. Komanso adzamulanga aliyense amene amamunyozera Allahyo pa zimene sizimamusangalatsa ndi zimene zimamunyasa iyeyo. Komanso mkati mwa akida muli gawo lokhudza kukondana pa chifukwa cha Allah. Kumukonda msilamu nzako pa chifukwa choti iyeyo ndi msilamu, ali ndi chikhulupiriro chofanana ndi iweyo. Komanso mmenemo mulinso gawo lowakonda maswahaba amene adali asilamu oyambirira kukhulupirira mu uthenga wa Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wasallam. Komanso mmenemo muli gawo lonyasidwa ndi wina aliyense amene amatsutsana ndi Allah subhanahu wa ta'ala, amene samampembedza Allah, kunyasidwa naye munthu ameneyo. Ndi zina zimene zagona mu mapata amene amanga chipembedzo cha Chisilamu. Chimenecho chimene chimatchedwa kuti al-aqidatul islamiyya, chikhulupiriro cha chani? Cha Chisilamu. Ndemuona kuti mmenemo muli zambiri eti? Mmenemo muli zambiri. Ndiye tikamati ahamiyatul aqida, kufunikira kwa aqida lilmar'atil muslima, kwa mkazi amene ali msilamu, tikufuna kutanthauza za kufunikira kwa chikhulupiriro chimene tachinena chicha. Ndiye innal aqidata sahiha, chinanso tidziwe kuti aqida ili pawiri. Pali aqida yomwe imakhala yonongeka, kapena kuti aqida imene imakhala yolakwika. Komanso tili ndi aqida imene imakhala yolondola, aqida imene ili yabwino. Ndiye msilamu ngati akufuna kuti akhaledi msilamu weniweni, iyeyu agwiritse aqida yomwe ili yabwino, ndipo adzitalikitse kwa aqida yomwe ili yoyipa. Chifukwa aqida yoyipa imamutengera munthu amene ali nayoyo kuchiwonongeko. Ndipo zimene amamanga mu mtima mwake chifukwa cha kuyipa kwa aqida, zonse zimenezo zimakhala kuti ndi zinthu zomutengera munthu ku chilango cha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiye mkazi wa Chisilamu azindikire kuti innal aqidata sahiha, nditudi aqida imene ili yabwino. Aqida yake laysat mujarrada ma'arifa nadhariya, osati aqida yongo idziwa ngati mmene akuidziwira yena pakamwa chabe, kungoidziwa basi kuti kuli aqida iyi yabwino, koma iweyo osakhala nayo aqida yabwinoyo. Au masaila ilmiya, kapena kungokhala aqida imene inuyo mumango iphunzira pakalasi, tudrasu fil kutub, kuchokera m'mabuku, ngati mmene ena amaphunzirira kuchokera m'mabuku kuti ati kuphunzira aqida. Aqida yake si imeneyo yayi. Tikunena aqida yomwe munthu amaonekera zochita zake pabwalo, pa galaundi. Chifukwa tikamati aqida ndi chinthu chimene tonse tadziwa kuti ndi chomangidwa muchani? Mu mtima. Ndiye phata kapena kuti tsinde la ntchito za munthu ndiye ndi mtima. Ndipo tsinde la ntchito zimene Allah subhanahu wa ta'ala adatilamula zomwe zikutchedwa kuti ibada, tsinde lake ndi ibadatul qalbiyya, ndi ibada ya mumtima imene mtima umachita. Chifukwa mtima umampembedzaso Allah subhanahu wa ta'ala, mtima umampembedza Allah. Ndiye choyambirira mtimawo kuti umpembedze molondola Allah, ukuyeneranso kukhulupirira molondola zokhudza chani? Zokhudza Allah subhanahu wa ta'ala ndi zinthu zimene zimabwera pambuyo pake. Ndiye aqida imene tikukambirana pano si aqida ya m'mabuku kuti basi tingophunzira zimenezo zitherepo mpano, ayi.
Tikuphunzira izi ndicho linga choti zimenezo tikazigwiritsire ntchito kumene tikutani tikuchokerako. Innama hiya al-asasu, aqida imene inde ndi maziko, alladhi yaqumu alayhi dinul mar'a, yomwe imayimika chipembedzo cha mkazi. Ngati mkazi akufuna kuti chipembedzo chake chikhale cholondola, akuyeneka kuti choyambirira akonze chani? Akonze aqida yake. Ndi aqida imeneyi yaqumu alayhi dinul mar'ati almuslimati kulluhu, chipembedzo chake chonse. Ngati inuyo mukutchedwa kuti ndinu mkazi wa Chisilamu, dzina loti mkazi wa Chisilamu likuchokera pa aqida, sili kuchokera pa zovala mwavalazi. Chifukwa alipo ena amene amatha kuvala amene mwavaliramo koma asali Asilamu. Mukudziwa eti? Alipo anthu ndithu amavala mmene inuyo mwavaliramo koma iwo asali Asilamu. Ndiye tikamati mkazi amene ali Msilamu, sitikukamba za mpango, kapena sitikukamba za hijabu, kapena sitikukamba za niqabu, koma tikukamba za al-aqidatu sahiha, aqida yolondola, chikhulupiriro chomwe chamangidwa mu mtima mwako mkazi, chomwe chili cholondola. Chifukwa chani? Faman salahat aqidatuha, aliyense mkazi amene wakonza aqida yake, amene wakonza chikhulupiriro chake, salaha aslu diniha, amene yonso ndiye kuti wakonza tsinde, phata, muzu wa chipembedzo chake. Kwa anthu amene amadziwa bwino nkhani yokhudza mitengo, mtengo ukaduka muzu, kapena mizu ya mtengo ikadulidwa, chimene chimachitika ndi cha mtengo umauma. Kusonyeza kuti mkazi akakhala kuti iyeyo mizu yake yaduka, ndiye kuti zochita zake zikhala zolakwika zokazoka, akhala osokonekera. Ndiye woyankhula adayankhula kunena kuti aqida ndiye ndi mtengo. Aqida ndi mtengo, ndipo ntchito za munthu ndi chithunzithunzi cha mtengo. Pamene dzuwa lauwomba mtengowo, chithunzithunzi chimene chimaoneka pansi ndi mmene mtengowo ulili eti. Ngati mtengowo uli wowongoka, chithunzithunziso chimakhala chotani? Chowongoka. Polo la magetsi likawombedwa dzuwa limaoneka lowongoka, silimaoneka pena pake lopindika kukhota chonchi ayi, palibe amene anganene zimenezo. Fachani? Polo la magetsi ilo ndi lowongoka. Pamene mtengo wina wake umene mungangati ukayauti umene uli wopindika, dzuwa likawomba, chithunzithunzi chimene chingachokere pa mtengo umene chikhala chotani? Chokhotanso. Ndiye kuti aqida ndi chimene mtima wamanga. Ukayipa mtima wa munthu, ndiye kuti ntchito za munthuzo zimakhala zotani? Zoyipa. Ntchito za munthu ndi zimene zili zofotokoza zomwe mtima wamanga. Ntchito za munthu ndi zotsatira za zimene mtima watani? Wamanga. Choncho waman salaha aslu diniha, uyo mkazi amene wakonza tsinde, muzu wa chipembedzo chake. Muzu wa chipembedzo ni cha? Muzu wa chipembedzo ni cha? Aqida, chikhulupiriro. Sitanena choncho? Osati mtima. Mtimawo ndi umene wasunga chikhulupiriro. Ndiye muzu wa chipembedzo cha munthu ndi chikhulupiriro. Ngati wewe chikhulupiriro chako chili cholakwika, ndiye kuti muzuwo ndi wolakwika, ndi wowawa. Koma ngati chikhulupiriro chako mu mtima chili cholondola, ndiye kuti mizu ijayo ndi mizu imene ikupita pansi ndi kumakatenga madzi kumene kuja. Chimtengo chi chimaonekeranso kuti mizu imene iyi ndiyo tani? Ndiyo gwira ntchito. Muchiona chimtengo masamba ndi obiriwira, nthambi zake ndi zolimba bwino, komanso chapereka mthunzi wotambalala. Chifukwa chani? Mizu ya mtengo yafika pansi penipeni, ndiyo tambalalaso bwino. Mizu yo ndi yabwino.
ndiye aliyense amene wakonza muzu wa chipembedzo chake athmarat aqidatuha ibadatan sahiha, zotsatira za zipatso zimene zimatuluka mwa iyeyu ndiye ndi ntchito zomwe zili zolondola. Muzampeza mwachitsanzo mayi amene amamuopa Allah subhanahu wa ta'ala, womuopadi zenizeni Allah, sangalimbe mtima kukaponda pa khomo la abusa. Chifukwa chani yeye sakukaponda pa khomo la abusa? Abusa ndo lakwika? So lakwika eti? Ndiye tikhoza kupita kwa iwo eti? Mesa manena ti so lakwika? Chimene chikuwapangisa abusa kukhala osalakwika ndi chani? Komanso chimene chikuwapangisa abusa kukhala olakwika ndi chani? Ngati tikunena kuti abusa so lakwika, chimene chikuwapangisa kuti akhala osalakwika ndi chani? Iwo nawo ali ndi chikhulupiriro chawo eti? Ndiye chikhulupiriro chawo choncho lakwika? Ndizosiyana ndi iweyo, koma ndikuti ndi cholakwika. Kwa iwo ndi chabwino eti? Kwa inuyo si chabwino. Ndiye chifukwa chani mmapita kwa iwo? Inu simmapita nawo? Chabwino. Mitima ndiyo siyana. Inu mtima wanu ndi uti? Chabwino. Kusonyeza kuti mkazi amene wamanga mu mtima mwake chikhulupiriro chimene chikunena kuti abusa ndi akhristu ena onsewo sali pa chilungamo, sanga kaponde pa khomo la abusa. Mkazi amene mukampeza ali ku fellowship? Simukampeza ali ku fellowship. Koma ndi mkazi yekhayo amene mu mtima mwake akukhulupirira kuti akhristu sali pa njira yolondola, na amene mutakampeza ali pa mpando ku fellowship. Akumverera kumeneko akuti mawu achitsitsimutso. Ku fellowship atakumverera ko mawu achani? Achitsitsimutso. Zikuchitika eti? Akuti naso mulipompa. Ngakhale simungayankhe koma lero mudziwa eti? Muzingozimvera chisoni basi pamene mwakhalapo. Ndiye pali ena amene amapita kwa sing'anga. Sing'anga ni munthu wabwino eti? Amathandiza kuti amuna athu azitikonda ndi choncho eti? Ndi choncho eti? Mukumva amayi akuvomeratu akuti asing'anga amathandiza kuti amuna anu azikukondani. Nanga sama kupasani kajaka. Kamene kajako mukapange motere ndeni mukakatenga kamene kachazika kachitikadi basi. Ndiye makhala kabwerebwere kwa sing'anga eti? Koma kupita kwa sing'anga potengera ndi Chisilamu ndi zinthu zololedwa? Ndi zosaloledwa. Koma chimene chimakupangisa ndi kupita beni chani? Mizu yanu ndiyo uma eti? Akida ija. Nanga simmati ineyo ndi andithandizeni ndani? Amuna angawa akupanga chiwerewere. Ndiye kuti asiye chiwerewerecho ndipange bwanji? Amuna angawa sakundikondaso ine. Ndiye mkazi amene mu mtima mwakemu wamanga chikhulupiriro cholondola, muona kuti iyeyu ntchito zake zimakhalanso zotani? Zolondola. Samapita kwa anthu ngati amenewa. Anthu amene akudziwa kuti ndi oyipa. Chisilamu chamuletsa mkazi mwamuna kupita kwa sing'anga. Ngati akufuna kupita kwa sing'anga akapite kumeneko pofuna ukapanga dawa. Kukawayitanira sing'anga ku Chisilamu. Nanga ngati mmapita ukapanga dawa ngati? Tumakapangida dawa. Mukapita kwa sing'anga kuja mmakapangida dawa kuti mutuluke mu Chisilamu mukakhale mu njira yokanira. Ndama kupasani mankhwala aja imeja ndi dawa yawo timeneja. Mukamwe mankhwalawa mutapolamira kwakuti. Mukamwe mankhwalawa mutazungulira nyumba kokwanira kangapo. Mankhwalawa mukamwe koma mukutchula mayina akuti. Mankhwalawa mukamwe pakati pa usiku 12 koloko muli maliseche. Pamene pachapo iwo aja akupangani dawa. Inu mesa mukuti ndinu amayi a dawa. Koma mmapangida dawa atu. Ndiye tikukamba kuti ntchito zako munthu zimakhala zolondola ngati akida yako yatani? Yolondola. Komanso wa akhlaqan hasana, umakhala mkazi ndi khalidwe labwino.
wasabiran inda albalai, komanso umakhala wopirira munyengo za mavuto. Mavuto akakupeza mkazi ngati akazi samapirira, gwero lake ndikupanda chani? Akida. Ndikupotoka akida yawoyo. Chifukwa akida yawo kanakhala ndiyo sapotoka, iwo akadapirira. Chifukwa amene watiuza za kupirira ndi Allah. Ngati chikhulupiriro chako mwa Allah sikinalongosoke, sungapirire. Mavuto akakupeza kothamangira kwake ni kwa abusa, akakupeza mavuto kothamangira kwake ni kwa asing'anga, akakupeza mavuto kalanga ine mayi koto nkhondo amawo. Kodi ineyo ndiye basi ndala kwa chani? Zoyankhula zambirimbiri. Komanso wa ikhlasan fil amal, umakhala munthu womuyeretsa Allah mu ntchito zako. Ntchito zako umachita pa chifukwa cha Allah, osati ntchito zochita ndicho linga choti auje akuoneni. Chifukwa ena amayi amene amavala hijabu koma savala pa chifukwa cha Allah, amavala kuti aone ena ache. Akugulu kwawo adziwe zoti mayi avala chani? Uniform. Simavala ma uniform hapa. Ma uniform amene akozokhala kuti amangovalidwa atulero loka basi. Mukamaka kumana kuguluku. Koma tikangochoka kuno kubwerera kumakomoko ndendi zichamanena sheha hapa kuti malipyata. Zovala zake zodinda thupi. Zoonetsa mmeneno Allah adakulengerani. Kusonyeza kuti kuvala kwanu kwa hijabu simukuvalira pa chifukwa cha Allah. Ikhlasu mulibe. Ngati kuli kuswali kunyumbako, mmaswali foto amuna anu akuoneni. Banja lisate. Basi amuna anu akakhala pa nyumba ndengu makapanga udhu, kumachita kumenye sadala makapu kuti aziwezo takupanga udhu akazanga. Koma pa chilungamo chake amuna akakhala kuti kulibe kunyumbako, inu simmaswali. Pakhomo Allah akuuza ni kuti muziswali pakhomo pomwepo palibenso chifukwa chomazivutitsira kupita ku mzikiti, chisilamu chakuphweketserani. Koma pakhomo pomwepo akazi ena dzuwa likumalowa kutuluka kulowa ngakhale ndi swala imodzi osata. Osaswali. Mayi woto aliso munyengo ya bwino. Mayi wali munyengo ya bwino. Koma ukanika kutani? Kuswali. Chimene chikuwavuta ndi cha? Ali amunanga sama swali hana dosa mondo omwe. Mwaona? Akuti ngati amunanga osaswali ndiye ine zikazivutitsa. Kodi kuswali umaswalira amunako? Ai. Kuswali umaziswalira iwewe kapozivera chisoni kuchilango cha Allah pa tsiku la chani? La chiweruzo. So mkazi amene amaliwo pa tsiku la chiweruzo, iyeyo ngakhala amuna ake asamaswali, koma mumpeza kuti akutani? Akuswali. Ndiye ntchito zake zimakhala zomuchitira Allah subhanahu wa ta'ala. Wa husnan fil hayati zawjiyati wal usariyya. Komanso amakhala mkazi woliyang'anira bwino banja lake ndi mwamuna wake. Kumene kundeti khalako pali gawo lake limene titafotokoze koma mwachidule akazi ambiri mmankonda mwamuna mwezi ukamatsala pang'ono kutha. Ngatali pa ntchito. Akakhala kuti sali pa ntchito ndiye kuti mukangova zoti business yake yaenda bwino. Akangoti agulisa iyaya amuna anapanga business. Ngati akungokhala akapeza ganyu akapeza ganyu ndiye makonda osati masewera. Kukaika madzi osamba kubafa ndi zina zoterozo. Koma akakhala kuti ndalama alibe, madzi osamba amachita kukumbutsani. Kodi ine ndisamba nthawi zanji? Zoyankhula zake zambirimbiri. Tinakumana mwano ali mkamwa. Komanso wasti'idadan liliqa'i Allahi ta'ala. Amakhala iyeyo wokumba. Amakhala ndi nthawi zonse chikumbumtima choti iyeyo abwerera kwa ndani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala, adzakumana ndi Allah. Ndiye ntchito zake amazikonza chifukwa akudziwa kuti adzayima pamaso pa Allah yekha ndipo Allah adzamufunsa yekha pa zimene Allah adamulamula kuti azitani? Azichite. Chifukwa ntchito zimene Allah akulamula ninu sakafunsa amuna anu. Ntchito zimene Allah akulamula ninu sakafunsa ana anu, sakafunsa makolo anu, akakufunsa ninuyo pa inu nokha. Zokhuza kuswali kasanu pa tsiku akafunsa amuna anu? Akakufunsa ninu. Zosala mwezi wa Ramadhani akafunsa amuna anu? Akakufunsa ninu. Ndi zina zonse zimene Allah wazipereka pa nkhani yokhudza umoyo wanu inu wa tsiku ndi tsiku. Ndiye amakhala nthawi zonse ndi chikumbumtima chonena kuti akakumana ndi Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiye tidziwenso kuti akida imeneyi ndi chipulumutso chake mkaziyu yauma talqahu, tsiku limene atakakumana ndi Allah. Ngati afuna mkaziyo kukapulumuka
wallahi palibe munthu amene angamwalire pa dziko lapansi pano kupatulapo ngati wamwalira ali ndi akida yolondola pa tsiku lachiweruzo akakhala otani wosangalala. Koma ngati iwe wamwalira ndi akida yolakwika ndiye kuti basi chako palibe pa tsiku lachani lachiweruzo. Ndiye tinafotokoza kunena kuti akida ndi asasu hayati almar'ati almuslima kulliha, umoyo wake wonse wa mkazi wa Kiislamu wagona pa akida. Umoyo wonse wa mkazi wa Kiislamu ngati akufuna kukhala iyeyo almar'atu almuslimatu akhale ndi akida yotani yolondola. Chimodzimodzinso nawo amunanso kuti akhale amuna olondola mu dini yawo akuyeneka kuti akonzenso chani akida. Zimenezi sitikuti tikukamba kwa inu nokha kuti amuna ndi akhale akida yopotoka ndiye inu mukhale ndi akida yabwino, la. Aliyense mwa ife mwamuna komanso mkazi akuyeneka kuti akhale ndi chani akida yolondola. Ndiye tidziwe kunena kuti qad takunu almar'atu hasanata alkhuluqi kathirata alibada qa'imatan bihuquqi ahliha nafi'atan liusratiha. Mkazi akonza kutheka kuti iyeyo ndi wakhalidwe labwino, mudzi anthu akumusimba kuti ni mkazi wakhalidwe labwino, komanso ni mkazi amene amakwaniritsa zimene amuna ake amulamula, amakwaniritsa zimene Allah wamulamula pa nkhani yokhudza chani kusamalira ana, komanso ndi wothandiza ku banja lake ndi anthu amene ali pansi pa chani pa nyumba ya mwamunayo. Walakinna hadhihi al-umur au hadhihi al-a'mal, koma ntchito zimenezi kullaha zonsezi la budda an taquma ala aslin sahihin, zikuyeneka kuti zikhale zochokera pa maziko olondola. Ndi chimodzimodzi munthu kunena kuti iyeyo wagula matumba a simenti amene ali ochuluka okwanira, amuuza kuti nyumba imene tikufuna kumangayi ikufunikira matumba a simenti 100 mwachidule. Matumba 100 afunika pa chani pa nyumba imeneyi, komanso pakufunikira njera zokwanira kaya ndi 1000 magalasi. Iweyo nde nkukagula zonsezo, ndiye omanga uja nyumbayo asaimange pa foundation yolimba, asakumbe foundation, angoyamba kusanjikiza njera kutere nyumba imene ilimba aitu. Chifukwa choti nyumbayo akuimanga pa asasun ghairu sahih, akuimanga pa foundation, akuimanga pa maziko amene sali olimba.